এইটো ন, এই ডিজাইনবিলাক কোনে কোনে কৰিছে? কোনে কৰিছে মানে? ডিজাইনবিলাক ইয়াত, আমাৰ জোনাই বজাৰৰ? জোনাই বজাৰৰ লাথুৱা বুলি ল'ৰা এটা আছে, লাথুৱা দাস। হয়, হয়। ই কৰিছে। আৰু আইডিয়াবিলাক আমি চবে ডিছকাছ কৰি পেলাই কৰিছিলোঁ। হয়, হয়। যে এইবাৰ অলপ নতুনত্ব কিবা এটা কৰিব লাগে বুলি জোনাইত। হয়, হয়। এইটো ডিজাইনটো এইবাৰ প্ৰথমবাৰ জোনাই বজাৰত। প্ৰথমবাৰ ন? প্ৰথমবাৰ। Hello, Mising régam, takamém kumrígsudung, ako silo Anu Vlog so, supak ngo dung sé Children Park so, silo Durga Puja kangkol gídung, supak ngo dung sé Children Park so, odokké ngok ajon ekjon ko dung, agotpé. Hi. Hi, kumrígsudung. Aidung, ai. Mising régam. Aidung, aila dung, nolu aidun? Aila dung. Acha, nok channel dém kapila solai tokumano? Ngok channel dém kapil solai tokumano, odok légapé appíng Mising régam lopé ngo gasudu bon aru. Ngo Mising régam lopé mane ngok channel lo aipé kangkanpé video bilangkuma bidung, airém pama biladung. Kapila air pama pildun, okko mildun supak mane, okko busy dun supak, no? Mane supak mane ngo ngoluk Mising régam sém mane ngo aru agot kopé gíbolo dak, kapé mil gíbolain odok. Age rajyo koi, achu koi tako mikal kal dun na. Acha, acha. Sé ngoluk Mising language lok upor, ngoluk Mising bhakha upor ngo. Acha. Supak okai kon nolum léngkanpé nama dun na, édém nolu ajjo ko moloi paibo. Bojeko sin homoyém lagimabo. So nolum kangkanopé sé Suresh Dole bulu aru bojeko YouTuber nolum lubiyépé. Édém mane ngo ajjo ko aru ajjo ko mane bottépé ilídun na aru mane agom dé émpé na. Ajjo pé émna itungai, kintu ager dé botté pakkan na mane. Acha. So ngokképé na dé botté dagam nama sudu pone ami kép kapé song, kintu Mising lok first time hoitu édé ager dé iyépé, émpila édémpé ngo madak bona. Édém, édél publish yen, édél release yen mane nok. Okai dém mane, agom dém na. Agom dém. Ngo agom dém finally ngo 16 October som nama itungai, émpila 16 October so ila mai bopé karon ager rajyo ko barikang. Odokké date ko ngolukké mane problem dé adak bon aru. হয়, financially problem হয় বাৰু, এইটো বুজিছোঁ বাৰু, no. Édém bilang na, odokké nolu appíng édém aya bilang mane. Ngo okkom lédípé lubiye nolu édém surprise pé nolu. Jaga kílídém kangkanopé léngkanye, silo Jonai kílí sém léngkanye, odokké yampo Ruksin kílí dé, téléhin mela idung émdak télémulum sin léngkanye, nolu kal dutoka video sém end up, ei. Odokké content by content. Ngo ikor ko gíye, kal dutoka. Vlog bonaila do. Morang dé explore ma ajjok luposuto, bísin bojaro dungai, ajjok luposuto bona puja homoiso. Hai, hai, Jonai bazar. Bro, re ne na? Oh, ngo re, bro. Mask re. Bag kílí sém rom bikang gusa. Hello. Ready. Odokké supak sé Jonai bazar so ngok kangkin ekjon ko dung, sé kai ekjon ko, dada ejon. এইটো ন, এই ডিজাইনবিলাক কোনে কোনে কৰিছে? কোনে কৰিছে মানে? ডিজাইনবিলাক ইয়াত, আমাৰ জোনাই বজাৰৰ? জোনাই বজাৰৰ লাথুৱা বুলি ল'ৰা এটা আছে, লাথুৱা দাস। হয়, হয়। ই কৰিছে আৰু আইডিয়াবিলাক আমি চবে ডিছকাছ কৰি পেলাই কৰিছিলোঁ। হয়, হয়। যে এইবাৰ অলপ নতুনত্ব কিবা এটা কৰিব লাগে বুলি জোনাইত। হয়, হয়। এইটো ডিজাইনটো এইবাৰ প্ৰথমবাৰ জোনাই বজাৰত। প্ৰথমবাৰ ন? প্ৰথমবাৰ হৈছে এনেকুৱা। আৰু ছাতি বঢ়িয়া, ডিজাইনটো বঢ়িয়া লাগিছে। ৰাতি বেছি ভাল হ'ব নেকি? ৰাতি বেছি ভাল হয়, যেতিয়া লাইটিং হয়, তেতিয়া লাইটৰ পোহৰত বেছি ধুনীয়া দেখায়। হয়, হয়। মানুহ পুৰা আহিছে ন দাদা? মানুহ পুৰা আহিছে। যোৱাকালিও বহুতে এইটো ভিডিঅ' কৰিছে আৰু বহুত মানে ফেমাছ হৈ গৈছে। হয়, হয়। ভাইৰেল হৈ গৈছে মানে। ভাইৰেল হৈ, জোনাইত তেনেকুৱা হৈছে বুলি। হৈছে বুলি। হয়, হয়। ভাইৰেল হৈছে, খুব ধুনীয়া হৈছে। হয়, হয়। আৰু জোনাইবাসী ৰাইজলৈ মানে এটা অনুৰোধ জনাইছোঁ, চবে আহি মানে ইয়াত কিবা কৰিবৰ কাৰণে। উপভোগ কৰিব। উপভোগ কৰিবৰ কাৰণে। হয়। নতুনত্ব মানে আমাক আহিলে মানে আমাৰো মনোবল বাঢ়ে। অহা বছৰ আৰু নতুনত্ব কিবা কৰিবলৈ কাৰণে আমাৰো মানে উৎসাহ পাম মানে। হয়, হয়। আৰু এই বছৰত বহুত মানুহ আহিছে। আজিৰ পৰা পূজা ষ্টাৰ্ট হৈছে ন? আজি প্ৰথম পূজা, সপ্তমী পূজা। সপ্তমী পূজা ন? অহাকালি অষ্টমী হ'ব। হয়, হয়। তাৰপিছত নৱমী, তাৰপিছত দশমীটো হ'ব আৰু 5 তাৰিখে। হয়, দাদা। আৰু আপোনাৰ দোকান বস্তু গৈছে? দোকানত বস্তু বিক্ৰী কৰি আছোঁ, গৈ আছে। মানুহে সহায় সহযোগিতা দিছে মোৰ দোকানত। অ, আহিব ন? যোনে যোনে আহিব। যোনে যোনে পতঞ্জলিৰ যিকোনো বস্তু লাগিলে পাই যাব মোৰ দোকানত। হয়, হয়। এই পতঞ্জলি দোকানটো দুটাই আছে জোনাইত ন? এইটো জোনাই বজাৰৰ এটা, তাৰপিছত MG ৰোডৰ এটা ন? অ, অ। দুটাই আছে। দুটাই আছে। আহি পিনি ইয়াত কিনি ল'ব পাৰে আৰু ন? ঠিক আছে দাদা। Thank you. আপোনাক সময় দিয়াৰ কাৰণে বহুত ধন্যবাদ দাদা। সকলো জোনাইবাসীলৈ শাৰদীয় দুৰ্গা পূজাৰ শুভেচ্ছা জনালোঁ। হয়, হয়, হয়। Thank you, thank you. Odokké video bonai bonaila mane bagorkang aru tanokasin, ajjoko sai, sangko bolai, anni baga. Rasgulla. Rasgulla aru sai. Sai tako. Odokké video bonaiko laipé kosto rak silo doni ekdom paka pakala. Ei, bahut kosto hoi gol. Odokké silok video sém sogolok enyebong, nolu kapop katomílo like bilang, share ek bilang, odokké subscribe pana mitpan sego. Ei, riksulang. Ngok channel lak. Odokké channel dém, sé okkan channel dém, description lo link lelatak, appíng gela subscribe bilangka. Odokké silok video sém sogolok enyebong, nolu like, share ipanam dém mitpan segoka. Mising régam hudoi. Bye.